Mona Malawi nonse konse kumene mwatsegula radio nthawi ino chaka chatsopano mwachiyamba bwanji kuchokera kuma studio azinayi ndabweranso ndi evangelist Yankho Malizani pamutu wakuti midnight is coming, pakati pausikupo pali mkudza. Ndikupempheni mukhale pamenepo kumvera radio ndi chidwi. Kumbukirani kunena kuti cholinga cha programu iyi sikuopsezana koma nkhani ndiyo kuti tikumbusane komanso tidziwisane choyenera kuchita maka masiku ano osiriza. Dzina langa ndi Jone Mulimbika. Bwanji evangelist Yankho Malizani apitirize mwadalekeza paja. Pakati pausiku pali mkudza. Moni kwa inu nonse omvera. Pang'ono ndi pang'ono anthufe tikupita kwathu. Talwanso mchaka china cha 2021. Mukamachangana chaka chikuthangati mwezi. Nayonso miyezi mukamayang'ana ikuthangati masabata. Masabata nonso akamatha muzayang'anisitsa kuthangati masiku. Mukhoza kuona amene nthawi ikuthamangira. Tikupitiriza ndi uthenga wa pakati pausiku pali mkudza. Pakuti pompano Mkwati adza. Mateyu chapter 25 verse 1 mpaka na 13. Pomwepo ufumu wakumwamba udzafanizidwa ndi anamwali 10 amene anatenga nyali zawo natuluka kukakumana ndi mkwati. Ndipo asanu a iwo anali opusa ndi asanu anali ochenjera. Pakuti opusawo mmene anatenga nyali zawo sanadzitengeranso mafuta, koma anzeruwo anatenga mafuta msupa zawo pamodzi ndi nyali zawo. Ndipo pamene mkwati anachedwa, onsewo anaodzera nagona tulo. Koma pakati pa usiku panali kufuula, onani mkwati, tulukani kukakumana naye. Pomwepo anauka anamwali onse amenewo nakonza nyali zawo. Ndipo opusa anati kwa ochenjera, tipatseniko ena amafuta anu chifukwa nyali zathu zili kuzima. Koma ochenjera anayankha nati, kapena sangakwanire ife ndi inu, koma makamaka mukani kwa ogulitsa malonda mukadzigulire inu nokha. Ndipo pamene iwo anali kumuka kukagula, mkwati anafika. Ndipo okonzekawo analowa naye pamodzi mu ukwatiwo. Ndipo anatseka pa khomo. Koma pambuyo pake anadzanso anamwali enawo nati, Mbuye, Mbuye, mutitsegulire ife. Koma iye anayankha nati, indetu ndinena kwa inu, sindikudziwani. Chifukwa chake dikirani, pakuti simudziwa tsiku lake kapena nthawi yake. Abwenzi, zindikirani kuti nthawi ndiye kupita. Muphunziro litaonapo kale zinthu zingapo. Tidaona kuti mkwati kuchedwa amene akuchedwa amene pa verse 5. Kuti no pamene mkwati anachedwa onsewo anaodzera nagona. Tidaona kuti kuchedwa kwa mkwati Mulungu wakumwamba akutipatsa fika mpata kuti tikonze moyo wathu, tilape timudziwe Yesu ndi kumayenda naye. Nditazindikira ndi chinthu ichi kuti mmene mkwati anachedwa, onse anamwali opusa komanso ochenjera onse anagona, anaodzera nagona tulo. Nditu ndikufuna tione kugona tulo, kuodzera kumeneno anamwali onse adaodzera kuli ndi phunziro lanji kwa ife. Ukayang'ana mtundu wa anthu lero pa dziko lapansi, anthu opemphera, anthu okhulupirira Mulungu wakumwamba akadali mtulo. Ndifake zambiri zochitika pa dziko lapansi zikukhala zotutumutsa anthu, zikukhala zotutumutsa azibusa, zikukhala zotutumutsa atsogoleri a mipingo, zikukhala zotutumutsa anthu okhulupirira. Chifukwa chokuti anthu pa dziko lapansi akugona aodzera, chifukwa chakutopa ndi kudikira, anthu ambiri akutayirira ndi moyowo. Koma Yesu adatichenjeza ife. Luka chapter 21 verse 34 pali mawu awa, koma mudziyang'anire nokha kuti kapena mitima yanu ingalemetsedwe ndi madyayidya ndi kuledzera ndizo samalira za moyo uno, ndi kuti tsiku ilo lingafikire inu modzidzimutsa ngati msampha. Yesu mene akutichenjeza ife sakufuna tikhala anthu odzidzimuka zakudza kwake, koma pakuwerenga malemba ndi kuyang'anira, Yesu akutichenjeza kuti tidziyang'anire tokha. Sakuti naka kuyang'anire moyo wako m'bale wanga, koma kuti tidziyang'anire tokha. Ndakuchenjeza kuti chifukwa cha nkhani ya mayidyayidya, kuledzera ndizo samalira za moyo uno, mitima ya anthu ikhoza kulemetsedwa. Ndipo ndi mmene dziko lapansi lilero. Ukayang'ana nkhani zakudyayidya, anthu tagundika dziko lapansi mwakudya zinthu zambiri, maphwando ndosanena.
kumapeto kwa chaka cha 2020 kumayambira kwa chaka cha 2021 uone maphwando amene akukhalira pena paliponse. M'bale wanga ungodzifunsa ukamang'ana dera la kwanu uone mabala amene akutsegulidwira pena paliponse. Dziko lapansi ili anthu ambiri alema nawo dzera fa mitima yawo njolemetsedwa ndi madyaidya ndi kuledzera akuti sivinyo yekha. Kukang'ana dziko lapansi anthu aledzera ndi maphunziro mu dziko lapansi kumona ngazopemphera alibe nazo ntchito koma maphunziro apite patsogolo basi. Ukang'ana dziko lapansi lero anthu aledzera busy kumanga zinthu zosiyanasiyana, kugula ploti apo kagulaso ploti apo kagulaso apo tsoka ila kamagula anthu ena ndi kumanenelera anthu osowa dziko lapansi malo a mtengo wake kumagula malo omutchipa. Anthu aledzera, anthu akumakhala busy kuyang'ana kuti pakali pano galimoto zimene zili pansika, galimoto za mtengo wapatali ndi ziti, akumasakasaka na apeza kwashkwai, apeza Toyota Sienta, galimoto zosiyanasiyana. Anthu aledzera dziko lapansi ndizo labadira za moyo uno. M'bale wanga Yesu akunena kuti udziyang'anire wekha. Chifukwa cha zinthu ngati izi anthu malemba sakuwasamala. Udzifunse m'bale wanga iweyo kunena kuti ndikangati kamene umakhala pansi nkuwerenga mawu a Mulungu, ndipo ndikangati kamene umakhala uli busy kuyang'anang'ana foni za mtengo wapatali, achina ZDNet, achina S20, achina iPhone 12 kusakasaka zinthu zoterezi. Koma m'bale wanga chifukwa cha izi ambiri akuodzera, koma Mulungu wakumwamba ngokoma mtima ndoleza mtima. 2 Petro chapter 3 verse 9 mpaka 10 pali mawu awo. Ambuye sazengereza nawo lonjezano monga ena achiyesa chizengerezo, komatu aleza mtima kwa inu, wosafuna kuti ena awonongeke koma kuti onse afike kukulapa. Haleluya. Koma tsiku lidzadza ngati mbala, mene miyamba idzapita ndi chibumwa chachikulu, ndi zamwamba zidzakanganuka ndi kutentha kwakukulu, ndipo dziko ndi zili momwemo zidzatenthedwa, atero Ambuye. M'bale wanga Ambuye akuleza mtima kuti ulape. Kuchedwa kwa mkwati uku Mulungu akuleza mtima mwina kuti ubwerere, usiye kuledzera, usiye kuba, usiye chigololo. Mulungu akuleza mtima nawe, sakufuna kuti ukatayike. Kodi dziko ili Mulungu adzawononga dzikoli? Akuti miyamba idzapita, akuti zamwamba zakanganuka ndi kutentha kwakukulu, akuti dziko lidzatenthedwa ili, akuti ndi Mulungu wakumwamba. M'bale wanga pakati pausiku pasadadze mkwabwino konza moyowo kuona kuti Mulungu wakumwamba achita nawe motani. Ukayang'ana dziko lapansi lero malipenga kumveka ponseponse kuti mdima uli mkudza, kubwera kwa COVID-19 pa dziko lapansi, kuonongeka kwa chilengedwe, kugwa kwa chuma, zipolowe, kuchuluka kwa zipembedzo pa dziko lapansi zikuonetsera kuti pakati pausiku pali mkudza. Ndimafuna uone chinthu ichi pofika tsiku la lero pa 3 January uone dziko lapansi zimene zikuchitika zake. Mzinda wa London uli pa lockdown yovuta kwambiri, akuchita kuletsa kuti munthu asatuluke, amene angafune kuthawa akuti akhoza kungwira ndi kumutsekera mu ndende. Dziko la South Africa lakhwimitsa mfundo zawo, wopanda mask munthu akhoza kumangidwa kwa miyezi 6. President Ramaphosa wachita kunenetsa amene umadziwa munthu akamalankhula ndikumamvetsera munthu akamalankhula kamene nkumamona pa video munthu akamalankhula umatha kuzindikira kuti zimene akulankhula munthu uyu adalemba si zimene akulankhula munthu uyu mtima wake suli kumeneko. Utamona Ramaphosa akamalankhula mwina ukhoza kumvetsa chikuchitika nchani. Alipo ma script ena zolembedwa zina zikalembedwa owerengayo amakhala kuti si mfundo zake, koma alipo mamulumuza nena pansipo amene amauza anthu kapanda panga ichi chakuti ichi chitika. Ukawuyang'ana moyowo nyengo ya zikondwerero iyi atsegula anthu tikumenda musavuta kuno ku Malawi, koma zikangodutsa zimenezi uona zopanikiza zambiri zikhala zikubwera. Usamale m'bale wanga. Ngati zokhala sizokwanira, dziko la Hungary laletsa malonda pa tsiku la Sunday, akuti khali nthawi ya mabanja anthu adzikhala pamodzi. Nakonso ku Italy anthu otchuka ambokakamiza boma kuna kuti mukhazikitse mfundo kuti Sunday anthu asamapange malonda. Ngati zimene sizokwanira konse, dziko la Panama nalonso lachita kunenetsa kuti Sunday anthu asamapange malonda, ndipo achita kugawa kuti amuna azikagula zinthu mu nthawi yawo, akazi azikagula zinthu mu nthawi ya masiku osiyana. Ngati amuna akagula zinthu pa Wednesday, ndiye kuti akazi akuyenera pa Thursday kukagula zinthu zawo. M'bale wanga dziko likaliyang'ana ili mzochitikazi pakati pausiku pali mkudza. Nazonso nkhani za Fox News fotokoza kuti mfumu Francis ya ku Vatican afotokoza kuti Sunday akuti ndi mphatso yochokera kwa Mulungu wakumwamba, chotero ikhale nthawi ya mabanja anthu sapange malonda azikhala pa khomo, akapita kutchali chibwerako nakhala pa khomo. Funso langa kwa m'bale wanga, zonse ukuona zikuchitika pa dziko lapansi ukazifunsa kuti nchifukwa chani zinthu zokhuza matenda COVID-19 zikumatsamira ku Sunday chifukwa chani? Bwanji sakumanena kuti Monday, bwanji sakumanena kuti Saturday,
zikubwera pa sande chonde usagone m'bale wanga. Pamene Mkwati anachedwa onsewo anaodzera nagona, kuti kugona pakati pa anthu okhulupirira mawu a Mulungu awa nkofunika kuwawerenga ndi kuwamvetsa ndi kulichenjeza dziko lapansi za chimwe chili nkubwera. Ndikamba za dziko la South Africa mu zimene zikuchitika patsogolopa, pakuti kuona nkhani ya pakati pausiku pali mkudza. Ndifuna ngofotokoza zinthu zingapa mu chaka chino cha 2021 zimene zitachitike. M'bale wanga uzigwire mfundo izi mmene ndikusanthula malemba kumunsiku kuti zigwirizane bwino. COVID-19 ndi m'bale wake katemera avuta kwambiri mu dziko lapansi. Ngati unaona news ya Daily Times ya pa 31 December, ngakhale nakonso ku Malawi akuchafotokoza kuti ali ndi chiyang'aniro chonena kuti anthu 3.8 million akuyenera kulandira katemera kumayambiriro kuno. M'bale wanga nkofunika kukonza moyo. Chifukwa cha izizi zokhuza katemera ndi COVID-19, maiko ambiri pa dziko lapansi alowa mu ngongole zawo zizingochulukiranabe. Zimenezi zipangitsa kuti anthu ambiri asaotsike maiko mosiyanasiyana. Network ya 5G iyamba kugwira ntchito kwambiri mu chaka cha 2021. Kukhala nkhondo zankachibisirabisira zimene pa Chingereza manena kuti Cold War, zokhuza chuma za ndale ndi kunamizirana zinthu zosiyanasiyana zilipo mu chaka cha 2021. Kulimbana ndi dziko la China kupitilirabe mu 2021. Zipolozo zolimbana ndi maulamuliro zikhazi kupitilirabe. Ku dziko la America kukhala mkangano nkoke nkhondo zapachiwenuweni ziwona zikuchitika zimenezi mu dziko la America. Naye Malawi sakubwereranso mbuyo. Akhala kupita masitepe angapo pa nkhani yakakamiza opembedza kwa sande. Uzona m'bale wanga zikuchitika. Usunge mfundo zimenezi zokakamiza kusiya kugwira ntchito tsiku la sande zikubwera ndipo zili patsogolo. M'bale wanga tadziwa ichi, dziko la South Africa ndi maiko ena akuluakulu amene ali olemera kwambiri akonzeka kunena kuti zinthu akuyenera kuti azisinthe kotheratu. Ndimafuna ndikudandaulire m'bale wanga amene uli ku dziko la South Africa, wakuno ku Malawi kapena Mozambique, uchita bwino kwambiri ukanyamuka ndi kumabwerera dziko la kwanu. Chifukwa ngasi kunyamuka pano January imene akuyamba chonchi, ngasi kunyamuka pano kukha kovuta kuti utuluke, kukha kovuta kuti uke mu dziko la South Africa. Akuyamba ke kuchita ndi maiko akuluakulu otchuka ndalama zawo. Maiko ang'onoang'ono ngati maiko a Malawi sizikhala zopanikiza kwenikweni kumayambiriro kuno, zichitika pang'ono. Koma maiko onse amene atsutsana ndi mfundo zimene akukhazikitsa akhala mu mpungwepungwe sizinonekenso, ndipo anthu ambiri avutika. Kukubwera chilala ku dziko lapansi ndifotokoza patsogolopa nkhani zimenezo m'bale wanga zakuti pakati pausiku pali mkudza. Tawerenga nani Genesis chapter 41. Mu Genesis chapter 41 muli nkhani ya mfumu Farao amene adalota maloto ake awiri motsogozana. Adalota ng'ombe zonenepa 7 zitema mbalimbali mwa nyanja. Kumbuyo kwake nkubiranso ng'ombe zina 7 zowonda. Ndi ng'ombe 7 zowondazi zidadya ng'ombe 7 zonenepa. Farao zidamtundumutsa maloto nkuthera pomwepo, adagonanso. Ndadalota timbewu ting'ono titamera mu nthaka yabwino nitiphulika bwino. Koma pambuyo pake padamiranso timbewu tina 7 towonda tonyenchera. Timbewu tonyencherati tidadyanso mbewu zonenepazi. Maloto amene wa Farao adamusautsa kopsa, adafuna kudziwa tanthauzo lake. Ndadayitana anzeru amwa Igupto, koma adakanika kumuza Farao loto lake. Ukawerenga Daniel chapter 2 ukapeza kuti muliso nkhani ya mfumu Nebukadinezara amenenso naye adalota loto ndi kumusautsa. Adaitana anzeru mu Babulo koma adakanikanso kumuza loto lake ndi kumasulira kwake. Ndipo Genesis chapter 41 verse 15 mpaka na 16 pali mawu awo. Farao ndipo anati kwa Yosefe, ine ndalota loto koma palibe ondimasulira, ndipo ndamva ali kunena za iwe kuti ukamva loto udziwa kumasulira. Ndipo Yosefe anayankha Farao kuti si mwa ine, koma Mulungu adzayankha Farao mwamtendere. Haleluya! Kanyamata kanzeru kodza kulemekeza Mulungu wakumwamba. Taganizani Farao anzeru wake ophunzira amapepala awo adakanika kumuza Farao kumasulira kwa loto lake. Adakatenga kanyamata kandende ka Yosefe ndikubwera kudzamasulira mfumu loto lawo. Ndi Yosefe amene akukamba ndi amfumu akunena kuti amfumu si mwa ine ndekha, koma alipo Mulungu kumwamba amati kuuzeni za loto lanu. Mu Daniel chapter 2 nayenso Daniel adawuza mfumu Nebukadinezara kuli Mulungu kumwamba ndiye wakuvumbulutsa zinsinsi amene wadziwitsa mfumu Nebukadinezara chimene chidzachitika masiku akumapeto. Daniel chapter 2 verse 28. Ndi Yosefe adatsamira kwa Mulungu wakumwamba sadafune kudzikweza. Ndi Mulungu yekha amene amadziwa tsogolo la dziko lapansi. Ndi m'buku lopatulika ili m'bale wanga muli kena kalikonse kukhudza nthawi yathu ino mpaka na kumapeto, koma zikufunika kuzichepetsa kwako kuti ukamawerenga
ukamvetse bwino zimene Mulungu akumwamba akulankhula. M'bale wanga Malawi, tembenukira kwa Yehova kuti akutsogolere. Ukamayang'ana dziko lapansi, mavuto amene ali mu dziko lapansi kuyambira COVID-19 ndi zimene zikubweranso kutsogoloko, ukayang'ana maso ako pa anthu oyendesa dziko, m'bale wanga udzatenga bodza lokhalokha. Ukayang'ana maso ako pa anthu achuma dziko lapansi udzatenga bodza lokhalokha. Ndikupatse chitsanzo pa Mateyu chapter 28 verse 11 mpaka na 15 pali mawu awo. Ndipo pamene iwo anali kupita, onani, ena alonda anafika ku mzinda nawuza ansembe akulu zonse zimene zinachitidwa. Ndipo pamene anasonkhana pamodzi ndi akulu, anakhala upo napatsa asilikaliwo ndalama zambiri, nati, kazinenani kuti ophunzira ake anadza usiku namuba uja, ife mmene tinali mtulo. Ndipo ngati ichi chidzamveka kwa kazembe, ife tidzamgwetsa mtima ndipo tidzakukhalitsani opanda nkhawa. Ndipo iwo analandira ndalamazo nachita monga anawalangiza, ndipo mbiri iyo inabuka mwa Ayuda kufikira lero lomwe. Haleluya. M'bale wanga, pamene Yesu adauka kumanda, asilikali afika pokomoka ndi mphamvu ndi ulemerero wa ngelo. Zitachitikeza nachita mantha ndadanyamuka nathamanga pita kwa ansembe akuluakulu, atsogoleri achipembedzo. Atsogoleri achipembedzo ndi atsogoleri achipembedzo adauza asilikali kuti musavutike mtima, nazi ndalama, mulandire ndalama izi ndi mutengo othamanga muzikawauza anthu kuti Yesu uja ophunzira kaja amuba. Kutsogoza bodza ndi uone kulumikizana kwa ansembe ndi anthu okhazikitsa malamulo pa dziko. Ndi akunena kuti ngati bwana mkubwa angafunse za ichi, ife tidzamukhazikitsa mtima pansi, tidzamuwuza kuti musadandaule kuti niyo mukhala opanda osalakwa asilikali. M'bale wanga, mpingo, utsogoleri wa mpingo ukagwirizana ndi kayendetsedwe ka dziko lapansi, boma, kumakhala ngozi pa dziko lapansi. Taona ichi ansembe akutenga ndalama ndi kuwapatsa asilikali kuti adzikanena bodza lokhuza Yesu. Ukaliyang'ana dziko lapansi ili nkhani zokhuza COVID-19 zokhudza miyoyo anthu pa dziko lapansi, pansi pa chinyengo cha ndalama chalowapo. Ukamamva mayina anthu achina Anthony Fauci, Bill Gates. M'bale wanga, magulu amene wawa awa pansi pake pali ndalama zimagwiritsa ntchito. Maboma ambiri pa dziko lapansi andira ndalama. Kodi iwe sudamve kuti ku America achipatala ena adakana kusainira mafiga abodza pa nkhani ya COVID-19, ndipo adasakasaka mpaka na kunyumba kwawo kalanda malaptop ndi zina zonse kufuna kuyimba mlandu. M'bale wanga, bodza lachuluka, ndalama ndi imene kutsogola kwambiri. Anthu apanga upo oyipa chifukwa cha nkhani ya ndalama kuti dzina la Yesu lisamveke. Nditangomva kumapeto kwa vesi akunena kuti ndipo mbiri iyo inabuka mwa Ayuda kufikira lero lomwe. Nchifukwa lero Ayuda amakana kuti Yesu si mpulumutsi. Mbiri iyi idayendabe. Zimene ndikufotokoza kuti ku dziko la South Africa ndi dziko limodzi limene mu Africa muno limene akuyamba kuchita nalo ngolwa ndalama za nkhani mu South Africa. Ndipo mu chaka cha 2021 ndalamayi ikuyamba kusinthidwa. Ndifuna ndifotokoze mfundo zimene zipatsogolopa kuti umvetse bwino zochitika zimene zimbali wanga. Koma tikuyang'ana kunena kuti Yosefe adamasulira maloto a mfumu Farao, anzeru a dziko lapansi atalephera chifukwa mzimu wa Yehova, mzimu woyera adali mwa Yosefe, kamwana kukhala ku ndende koma mukadakadzadza ndi mzimu woyera. Kuyambira pa 25 mpaka pa 29 January yake imweyo, lero ndi pa 3 kumvera uthenga wa m'bale wanga. Bungwe la World Economic Forum kumene kumakhala anthu opitirira 3000 mikhuta mamulumuza na mabizinesi pa dziko lapansi akukakumana ku Switzerland kumene kutchedwa Davos, kumene akakonzanso dongoso la chuma akuti Great Reset akutero iwo. M'bale wanga, zindikira kuti kugwira ndalama m'manja, mapepala, makwacha kutha pompano, ndalama zizingwenda m'madigital. Ndipo dziko la South Africa ugwire mawu amene fotokoza lero pa 3 January, dziko la South Africa likhalo yambirira mu Africa muno kupanga zimenezi. Ndifuna ndikulimbikitsa kuti m'bale wanga amu South Africa yang'ana kwina kopita kumeneku ku Davos, Switzerland. Akuluakulu amakampani ngati Google, Microsoft, Facebook, Alibaba, Coca-Cola, YouTube, Rothschild ndi amene akasonkhana kumene kundiena ambiri. Akuluakulu amene wawa m'buku la Chivumbulutso chapter 18 verse 23 amafotokoza motere: ndikuunika kwa nyali sikudzawunikiranso konse mwa iwe, pakuti otsatsa malonda anu anali omveka a mdziko, pakuti ndi nyanga yako mitundu yonse inasocheretsedwa. Mu chapter 18 Chivumbulutso akamba za Babulo wamkulu, ndi Babuloyo ali ndi otsatsa malonda ake. Zindikira, Babulo ndi chisokonekero muchipembedzo komanso mundale, ndi ali ndi otsatsa malonda ake. Ine ndimadziwa ngakhenso kumene iwo makhala m'bale wanga, kunena kuti kuli anthu amene amayenda ndi malonda m'malaini
uloka maenda mtaoni mashopu ama Chinese amwenye amekati mamegafoni kumetanira malonda awo oyenda mmakwala amanena masamba tomato anyezi karoti makala ufuna kugula ndamemitsa ikha mkumagula iwe kuti upezeke pa WhatsApp udangona malonda awotsatsa malonda awo kuti wegwitsa ncho Facebook udangona malonda a Facebook yonkula pa Facebook amene otsatsa malonda a babulo muzochitika za dziko lapansi upeza kuti akuluakulu amene ndi amene akuziyendetsa ndi akutsatsa malonda a babulo akuti nkusonkhanitsira dziko lonse ku tsiku la nkhondo lalikulu la Mulungu akumwamba. Ndondomeko zachuma zimene akapangana uku ambiri iwo sakudziwa kuti akutsatsa malonda a babulo ndipo zoti akutsutsa ndi Mulungu akumwamba ina iwo sakudziwa. Uwerenge mofatsa chapter 18 Chivumbulutso verse ndi verse upeza akunena kuti idzakwana nthawi imene amalonda onsewa ndi anthu achipembedzo ambiri adzafika poukira babulo wamkulu mkazi wachigolo adzafika pomuukira amene akhala pa mapiri 7 adzafika pomuukira kanyanka kang'ono adzakaukira kuti umatisocheretsa timona ngati izi nzabwino zotibweretsa modzi timona ngati nzabwino zokakamiza mayiko atseketseke malonda pa tsiku la Sande timona ngati nzabwino zomabweretsa ndalama imodzi timona ngati nzabwino adzafika pomuukira. Bale wanga Satana ndikatyali samabwera monga mene Satana alili amabwera monyengerera ndifake zimwe bwazi zinthu monyengerera matenda COVID-19 kubwera ka vaccine kuthandiza zindizi koma nchifukwa chani nkhani kumangokhudza pa Sande pokhapokha. Ndikulimbikira pa chifukwa chonena kuti Mateyu chapter 25 verse 5 akunena kuti pamene Mkwati anachedwa anamwali onse adawodzera nagona ndene nkangana gula anthu okhulupirira Mulungu akundionetsera kuti anthu agona akadali mtulo malipenga sakumveka kuti anthu chenjerani pakati pausiku pali mkudza anthu akugona okhulupirira ambiri agona kulumikiza kwa malemba ndi nkhanizi akunanga palibe kulumikizana kwine kulikonse. M'bale wanga uthenga umwe ukumvera chonchimo uzingoliyang'ana dzikoli ukang'ana mauthenga kumbiyo kumene zimene tinafotokoza upeza zikumachitika nde monga mene zilili. Ndikubwereranso ku Genesis chapter 41 verse 32 mpaka 36 ndipo lotolo linabwerezedwa kawiri kwa Farao chifukwa chinthu chili chokhazikika ndi Mulungu ndipo Mulungu afulumira kuchichita. Haleluya nanga. Tsopano Farao afunefune munthu wakuzindikira ndi wanzeru ankhazike iye ayang'anire dziko la Aigupto. Farao achite chotere alembe woyang'anira dziko wosonkhetsa limodzi la magawo asanu la dziko la Aigupto mzaka zisanu ndi ziwiri zakuchuluka dzinthu iwo asonkhanitse chakudya chonse cha zaka zabwino izo zili mkudzazo aunjike tirigu m'manja a Farao akhale chakudya m'midzi nansunge ndipo chakudyacho chidzakhala mdziko la Aigupto kuti dziko lisawonongedwe ndi njala. M'bale wanga kukubwera njala pa dziko lapansi mamulumuzana amene afotokozawa muzochitika za mu 2021 zofotokozazi zibweretsa mavuto ku dziko lapansi koma taona nzeru imene Mulungu adampatsa Yosefe wandendeyo kumuza mfumu kuti akuyenda kusonkhanitsa zinthu muzaka za mtenderezo asonkhanitse zinthu. M'bale wanga zinthu zisanafike povuta mu dziko lapansi Malawi muno zinthu zisanafike povuta ku Mozambiki m'bale wanga zinthu zisanafike povutitsitsa ndikwabwino khala nayo nzeru imene Mulungu adampatsa Yosefe kuti ukudziwa kuti chidziwiso ichi chimene chidali mwa Yosefe sinatengere maphunziro sudzaolenga pena paliponse kuti Yosefe adakalowa mkalasi naphunzira za agriculture izi ndizi koma mzimu woyera. Chivumbulutso chapter 12 verse 17 ndipo chinjoka chinakwiya ndi mkazi nichimuka ukachita nkhondo ndodzi wotsala mbewu ya mkazi amene asunga malamulo a Mulungu ndi kukhala umboni wa Yesu amene akukhala ndi akumapeto muchikhulupiriro akuyenda kusunga malamulo a Mulungu komanso umboni wa Yesu. Umboni wa Yesu nchiyani? Chapter 19 Chivumbulutso verse 10 lambira Mulungu pakuti umboni wa Yesu ndiwo mzimu wachinenero. Yosefe adali ndi mzimu wachinenero odziwa zinthu zakutsogolo zaka 7 kuchitika izi amene ndi mzimu wachinenero. Masiku ano akumapeto m'bale wanga ukuyenda kukhala mzimu wachinenero. Konzekera popeza Mulungu akumwamba achita chipompano pa dziko lapansi lapa machimo ako umudziwe Yesu. Peza malo kunja kwa tauni kunja kwa mzinda komwe ungamalime kumadyako zinthu zokonza weka nkhani yakona ngati anthu amasewera. Tawerenga Amos chapter 8 verse 11 mpaka 12 pali mawu awo. Taonani akudza masiku ati Ambuye Yehova akuti ndidzatumiza njala mdzikomo si njala ya mkati kapena ludzu la madzi koma njala yakumva mawu a Yehova ndipo adzayenda peyu kuyambira ku nyanja kufikira ku nyanja ndi kuyambira kumpoto kufikira kummawa adzathamanga
kufunafuna mawu a Yehova koma osawapeza. Haleluya. M'bale wanga, mawu awa udzathamanga peyu kwafunafuna koma sudzawapeza. Udzalakala kuti amvaso izi kuti nanga nditani koma sudzawapeza fa nthawi kubwera. Mabaibulo amali mafoniwa makosa ndi atchulachi achotsa zimene sudzipezanso. Sudzipezanso. Mavuto akubwera kukhala njala pa dziko lapansi, njala chakudya kuthupi komanso njala mwa Mulungu zikubwera zimenezi chifukwa cha mavuto amenewa. M'bale wanga, ukonze moyo wako chifukwa nthawi ikupita. Ndifuna ndikulangize chinthu chochepa ichi kunena kuti pamene tikukhala moyo tsiku ndi tsiku muzosautsa zimene zikubwerazi, Mulungu akutionetsera zonsezi kuti ife tikonzeke. So tipange mantha koma tikonzeke. Ndikwabwino upeze malo kunja kwa taoni kumene ukhoza kukhala mwamtendere, azungu amati off grid, kuti zikafika povuta za mavaccine monga ku Kenya afotokoza kuti ifika nthawi mu chaka cha 2021 kuti munthu sangakwere ndege opanda covid pass. Moyo ukhala ovuta, sudzalowanso yo mu game opanda kameneka, sudzalowanso yo mu bank opanda kameneka. Kodi udzadya chani? Udzatani? Ukawuyang'ana moyowu nyengo ya zikondwerero iyi atsegula anthu tikumenda mosavuta kuno ku Malawi, koma zikangodutsa zimenezi uwona zopanikiza zambiri zikhala zikubwera. Usamale m'bale wanga. Ndikumaliza tsopano uthengawu ndi Yohane chapter 3 verse 14 mpaka 15. Yohane chapter 3 verse 14 mpaka 15 pali mawu awo. Ndipo monga Mose anakweza njoka mchipululu, chotero mwana wa munthu ayenera kukwezedwa kuti yense wakukhulupirira akhale nawo moyo osatha mwa iye. Haleluya. M'bale wanga, umudziwe Yesu pamene zovuta zikuchitika. Mose amene adakweza njoka mchipululu adakweza fa chonena kuti anthu amalumidwa ndi njoka, ndi adayelekeza kuti Yesu akubwera kutsogoloku adzafa pa mtanda, ndi Yesu adadza nafa pa mtanda. Pamene moyo ukulimba chonchi, pamene zionetsa pakati pa usiku pali mkudza, pamene anamwali ambiri agona, iwo osagone. Zindikira kuti fanizo la anamwali 10 Yesu anatipatsa kuti tidziwe nthawi ndi tikonze moyowo. Yang'ana kwa Yesu wopachikidwayo kuti ukhale ndi moyo. Ambuye akusunge mu mtendere, Ambuye akutsogoze popeza nthawi ndi yayipa, nthawi yalakwika. Yesu Khristu adzapo mpano monga mkwati. Zindikira kuti Yosefe adali kwa Igupto, kuchoka kwa Igupto ana Israeli adapita ku Kenani. Ife tili pa ulendo anamwali 10, ulendo wathu ndikukumana ndi mkwati. Ndi monga nzeru adampatsa Mulungu Yosefe, nzeru imeneyi ukuyena kukhala nayonso masiku ano akumapeto. Ambuye akusamale, Ambuye akusunge mu mtendere mu dzina la Yesu Khristu. Amen. Midnight is coming. Pakati pausikupo pali mkudza. Ena tikamamva zochitikachitikazi tikumachita mantha. Kumayenda wa manjenje kumangoopa. Ndimati nkukumbuseni, mati nkuziwiseni, mati nkupempheni pano kunena kuti bwanji inu ndine lero tiyambe kuopa Yehova, chifukwa chiyambi cha nzeru ndicho kuopa Yehova. Yehova Mulungu akudziwa china chilichonse chimene ife sitikuchidziwa, akudziwa chilichonse chimene chidachitikapo, chimene sichinachitike koma chidzachitika, ndipo akumaulula kwa ana ake. Choncho inu ndine tikayamba kuopa Mulungu lero sitidzaopa zochitika ku dzikoko, chifukwa zakhala tikuziwiratu chimene chichitike. Mulungu amakukondani, Mulungu amatikonda. Ndiyamikire kuti munali pamenepo kumvesa radio ndi Chidwi. Tithokoze kwambiri kwa anzanga amene munapanga magulu kumamvera maprogramu amenewa. Ndiyamikirenso makosana azinzanga abale ndi alongo amene muli kutcholo, ku Mozambiki, ku Balaka, ku Lilongwe, ku Ntchisi ndi anzathu ena ku South Africa mmakonda kumvera programu imeneyi, ndipo mwapanga chisankho choti mufuna muyambenso kuyenda ndi Mulungu. Mwapanga chisankho cholandira Yesu Khristu posachedwa apa. Ndiyamikire kuti mwapanga chisankho chabwino kwa basi. Timakunyadirani, tikukunyadirani. Kumwamba munthu mmodzi akatembenuka akuti angelo amasangalala kwa basi. Nde kuli bwanji tikumva za anthu osachepera 50 amene ayamba kuyendanso ndi Yesu Khristu lero. Ife ndiokondwa kwa basi. Sizinthu zamasewera zimenezo. Ambuye apitirize kukudalisani, pitirizani kukonda kumvera mawu a Mulungu, pitirizani kukonda kuwerenga Baibulo. Mmenemo ndiye muli chipambano. Ndikuwuzeni, ndikukumbuseniso ndikunena kuti mwina mudaphonya maprogramu ambuyomuwa koma mumawafuna mudawamveranso. Pa radio pano sizingatheke, koma mwawi ulipo okuti mukhonza kupempha maulalika amenewo, komanso ena muli ndi ndemanga kapena mafunso pa zimene mwamva mu programu imeneyi. Mwawi ulipo kuti mukhonza kuchaya lamya kapena kutumiza text message kapena kuyankhula pa WhatsApp pa 0925614 147
0925614 kapena 08217693223 08217693223 mukatero muyankhulana ndi evangelist Yankho Malizani. Ndiyamikire mzanga pamakinapo Richard Fondale wakugwira ntchito yotamandika kwa basi. Ine kuchokera kuma studio Azinayi Corporation Jone mulimbika mwakoma nonse. Pitirizani kumvera pa programu otsatirawa. Ndapita.